Cyngo dinas Casnewydd. Prynhawn da. Dach chi'n siarad Cymraeg? Does neb siarad Cymraeg yma? This number for the Welsh line. What can we help you with? Dwi ddim yn deall Saesneg. Dim ond Cymraeg. You don't speak English? Dim ond Cymraeg. Diolch yn fawr, diolch yn fawr. Hwyl fawr. Does neb yn siarad Cymraeg yma. Yn anffodus. Cyngo dinas Casnewydd. Dyma ysbyty y Brenhino Gwent. Aros, dach chi'n siarad Cymraeg? Mae angen arnau cymorth Cymraeg. I don't speak any Welsh. Staff arall yn siarad Cymraeg? Maybe not me though, sorry. Helo, prynhawn da. Hello? Siarad Cymraeg? No. No? Staff arall siarad Cymraeg? We don't know your language. Helo, prynhawn da. Dach chi'n siarad Cymraeg? No, sorry. No? No. Ok, diolch yn fawr. Dach chi'n siarad Cymraeg? No, siarad Cymraeg? Dach chi'n siarad Cymraeg? Bit bach. Tipyn bach, ok. Oes rhywun yma siarad Cymraeg? O, dwi ddim yn siŵr. Na? Na, dwi ddim yn siarad yn rhugl. No? Dwi'n siarad Cymraeg? Na. Ok. Dim Cymraeg? No. Diolch yn fawr. Okay. Da chi'n siarad Cymraeg, no? No. Okay. Oes na rhywun siarad Cymraeg? Does anyone speak Welsh? And there is consultants that speak Welsh, but they're not here today. Helo. Prynhawn da. Hiya. Dach chi'n siarad Cymraeg? Say that again. Cymraeg. That's Welsh. Staff sy'n siarad Cymraeg. Oh, somebody that speaks Welsh. I don't know. No? Let me ask this guy. Does anybody speak Welsh? This guy wants to know. No? Okay. Speak to the nurse in charge. Why is that? He's asking if anybody speaks Welsh. Yeah. Why is that? I think No? Why is Cymraeg. No? Right, what's right. the reason? Can you speak English? No, Cymraeg. No? Just Welsh. No, yeah. No. Okay. I really don't know anybody. I'm sorry. Okay. Diolch yn fawr. Prifysgol De Cymru. Dach chi'n siarad Cymraeg? Sorry, I don't understand that. Okay. This is University of South Wales, Newport campus. Sorry, no speaking English only. Staff yma siarad Cymraeg. Library? Staff arall siarad Cymraeg. Translate? Canolfan dysgu. Nos da. Dach chi'n siarad Cymraeg? Dwi'n siarad Cymraeg. Staff arall yma siarad Cymraeg. Yeah, I don't speak Welsh myself. Okay. Yeah, dim problem. Staff arall. I'm the only one on the desk here. Diolch yn fawr. Am gefa. Casnewydd. Prynhawn da. Dach chi'n gweithio yma? I don't speak Welsh. Oria gelf. Casnewydd. Prynhawn da. Hai. Siarad Cymraeg? Tipyn bach. Bore da. Siarad Cymraeg? Oes na rhywun yn siarad Cymraeg? Yn fan hyn? Da iawn. Prynhawn da. Yeah, Prynhawn da. Yeah. Sonny, Sonny? Yeah. Stephen dwi. Stephen, yeah. Da, Stephen. Braf gwydda chi. Cwydda chi? Yeah. Un o cyffrifiad dwi fyda un. Mae dim ond icedi o bobl yn Chasnewydd yn medru Cymraeg. Felly, beth
wyt ti'n feddwl am diffodo i'r Gymraeg yn Chasnewydd? Wel, pryd es i'r ysgol, es i'r unig ysgol Nghasnewydd yn yr adran, ond nawr mae 4 ysgol Gymraeg yn Nghasnewydd. Felly mae nifer o ysgolion wedi cynyddu llawer. Felly mae'r dyfodol yn edrych yn braf iawn i siaradwyr Cymraeg. Yn ywedig y rai ifanc. Mae plant yn dysgu mor Gymraeg y dydd yma. Nid yr oedolion, ond y rai ifanc. O le wyt ti'n dod yn gwreiddiol? O Gasnewydd. Oes gen ti llawer o gyfleoedd i siarad Cymraeg bob dydd? Ydw, wel, yn y swydd yma dwi'n siarad Cymraeg. Fel arfer, dyn ni'n dweud bore da, good morning i bawb. Hewdd, yn ôl y gyfraith, mae rhaid bod yn dwyieithog. Felly mae rhaid dweud bore da, good morning. Mae rhaid rhoi'r siawns y cyfle i rhywun siarad Cymraeg. Felly dwi'n defnyddio Cymraeg pob dydd. Effordd cwsmeriau? Ie. Oce. Wrth gwrs, dwi'n gwisgo'r bathodyn Cymraeg. Ie. Mae bont i'r o'n siarad Ie, Cymraeg. dwi'n gwybod. Ie, da iawn. Wyt ti'n siarad Cymraeg effordd teulu hefyd? Na, dyw fy nheulu ddim yn siarad Cymraeg. Pryd cafodd yr ysgol Cymraeg ei agor yn 95 neu rhywbeth fan'na, penderfynodd fy mam anfon ni i ysgol Cymraeg. Dyw hi ddim yn siarad Cymraeg, mae neb arall yn siarad Cymraeg. Felly nath yr ysgol newydd agor, felly nath hi penderfynu anfon ni i'r ysgol Cymraeg. Da iawn. Wel, mae wastad gan yr ysgolion Cymraeg safonau uwch na'r ysgolion ddi Cymraeg. Wel, efallai nid wastad, ond fel arfer. Ffwydau well gen ti siarad Cymraeg neu Saesneg? Mae'n dibynnu ar y sefyllfa. Fwy'n hapus siarad Cymraeg gyda hi, ond... Ond os dwi yn y stryd fel arfer, dwi byddai'n dweud rhywbeth yn Saesneg, just hefyd, mae'n eitha lletchwaith os dyn nhw ddim yn siarad Cymraeg. Ond ni'n fel, ond ie, dwi'n hapus siarad y ddwy iaith. Mae'n bron pob sefyllfa. Yn Chasnewydd. Ie. Ond dwi ddim yn clywed Cymraeg ar y stryd. Ie, mae mwy o bobl yn siarad... Wel, o pryd i pryd, ond mae mwy o bobl yn siarad Poeleg neu Urdu yn Casnewydd. Ond o bryd i bryd, bydde ti'n clywed Cymraeg yn Casnewydd. Ond fel arfer, mae pawb sy'n siarad Cymraeg hefyd yn siarad Saesneg. Felly mae'n haws yng Nghasnewydd siarad Saesneg â phawb, a wedyn os maen nhw'n siarad Cymraeg. Dyna ni. Does neb yma oriau gelf Casnewydd yn siarad Cymraeg? Mae Catherine ar y desg yn siarad tipyn o Gymraeg. Tipyn bach. Mae staff yn dysgu Cymraeg. Mae'r cwbl yn ni sy'n dysgu Cymraeg, ond fi yw'r un sy'n siarad yn y frigol. Felly maen nhw'n gofyn fi cwestiynau. Ond mae cwbl o bobl yn siarad Cymraeg. Mae'n haws cael swydd yng Nghymru os ydych chi'n siarad Cymraeg.